Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi ulumikum wa bi ulumi sa'iri salihin ila anqal. Tafakkur tentang budi pekerti yang mulia. Wahai saudaraku, hendaklah anda memikirkan tentang akhlak dan budi pekerti dan amalan-amalan yang suci yang dilengkapkan Allah Ta'ala kepada para kekasihnya daripada kaum wali, juga kepada para musuhnya berupa orang-orang yang jahat sekali. Kemudian lihat pula apa yang dijanjikannya kepada kedua-dua golongan manusia ini daripada balasannya yang segera dan yang ditangguhkan pula. Allah telah berfirman, Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Sesungguhnya orang-orang yang baik itu berada dalam kenikmatan. Sesungguhnya orang-orang yang jahat itu dalam neraka jahim. Firman Allah Ta'ala lagi, afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun. Apakah orang-orang beriman itu sama dengan orang-orang yang fasik, yang jahat? Mereka tentu sekali tidak sama. Berfirman Allah Ta'ala lagi, amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadzdzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Adapun orang yang memberi kebaikan, bertakwa itu lalu mempercayai jalan kebaikan, maka kami akan permudahkan, yakni bukakan baginya jalan yang baik. Adapun orang yang kikir dan merasakan dirinya serba cukup, maka kami akan permudahkan, yakni bukakan baginya jalan sulit. Berfirman Allah Ta'ala lagi, innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Alladzina yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfikun. Ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun rizqun karim. Biasanya orang-orang yang beriman itu yang apabila disebut nama Allah akan kecut hati perut mereka, dan apabila dibacakan keterangan-keterangannya akan bertambah imannya, dan kepada Tuhan mereka berserah diri. Mereka itulah yang mendirikan solat dan membelanjakan sebahagian dari rezeki yang kami berikan mereka. Mereka itulah orang-orang yang beriman dengan sebenarnya. Mereka diberikan darjat di sisi Tuhan mereka berserta keampunan dan rezeki yang berlimpah-limpah. Allah berfirman lagi, wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus solihati la yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafal ladhina min qablihim. Allah menjanjikan orang-orang yang beriman di antara kamu dan mereka mengerjakan amalan-amalan yang baik-baik, mereka itu akan diberi kuasa di muka bumi sebagaimana yang telah diberikan kepada orang-orang yang sebelum mereka. Telah berfirman Allah lagi, wa kullan akhadna bidzambih wa minhum man arsalna alaihi hasiba wa minhum man akhadathu sayhah wa minhum man khasafna bihil arda wa minhum man aghraqna wa ma kana Allahu liyadzlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Masing-masing kami siksa sesuai dengan dosanya. Di antara mereka ada yang kami kirimkan angin kencang dan ada yang disiksa dengan suara, ada yang kami benamkan ke dalam bumi, ada yang kami tenggelamkan. Tiadalah Allah hendak menganiaya mereka, akan tetapi mereka sendiri yang menganiai diri sendiri. Telah berfirman Allah lagi, al-munafiquna wal munafiqatu ba'duhum min ba'din ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fanasiyahum innal munafiqina humul fasiqun wa'adallahu munafiqina wal munafiqati wal kuffara nar jahannam khalidina fiha ya hasbuhum wa la'anahumullah wa lahum adzabun muqim. Orang-orang munafik lelaki dan perempuan, setengah mereka sama dengan setengah yang lain. Mereka menyuruh berbuat mungkar dan mencegah berbuat yang baik, dan mereka menggenggam tangan mereka. Mereka telah lupa kepada Tuhan dan Tuhan pun lupa kepada mereka. Sungguhnya orang-orang munafik itu adalah orang-orang yang jahat. Allah menjanjikan orang-orang munafik itu, lelaki dan perempuan berserta orang-orang kafir yang tiada beriman, akan neraka jahanam. Mereka bakal kekal di dalamnya. Pembalasan jahanam cukup bagi mereka, dan Allah melaknati mereka, dan bagi mereka disediakan siksa yang kekal. Allah berfirman lagi, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'dhin ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna sholata wa yu'tuna zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah innallaha azizun hakim. Wa'adallahu mu'minina wal mu'minati jannatin
tajri min tahtil anharu khalidina fiha wa masakina thayyibatan fi jannati adn wa ridwanun minallahi akbar. Dzalika huwal fawzul azim. Orang-orang yang beriman, lelaki dan perempuan, setengah mereka adalah kekasih kepada setengah yang lain. Mereka menyuruh berbuat yang baik dan mencegah dari perbuatan yang jahat. Mereka mendirikan solat dan mengeluarkan zakat dan mereka taat kepada Allah dan Rasulnya. Mereka itulah yang akan dirahmati Allah. Sesungguhnya Allah adalah Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Allah menjanjikan orang-orang yang beriman itu, baik lelaki maupun perempuan, akan syurga-syurganya yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Mereka bakal kekal di dalamnya sebagai tempat diam yang bagus di surga Aden. Dan keredaan Allah itu adalah sangat besar. Itulah dia kemenangan yang besar. Allah berfirman lagi, Innal ladzina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati dunya wa tuma'annu biha wal ladzina hum an ayatina ghafilun. Ulaika ma'wahumun naru bima kanu yaksibun. Innal ladzina amanu wa amilus solihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihimul anharu fi jannatin na'im. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Sungguhnya orang-orang yang tidak mengharapkan menemui kami dan mereka rela dengan kehidupan dunia sedang mereka dalam keadaan tenteram dengannya dan mereka tiada memerhati keterangan-keterangan kami. Mereka itu tempat diamnya dalam neraka disebabkan apa yang telah mereka usahakan. Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan mengerjakan amalan-amalan yang baik, mereka itu akan dipimpin Tuhan tersebab keimanan mereka. Di bawah mereka ada sungai-sungai yang mengalir di dalam surga-surga yang penuh kenikmatan. Seruan mereka di dalamnya ialah, Maha suci Engkau, wahai Tuhan, dan tahiyat mereka di dalamnya salam, yakni keselamatan. Dan seruan penutup mereka ialah bahawa segala puji bagi Allah, Tuhan seru sekalian alam. Ingatlah bahawa buah tafakur ini ialah mencintai orang-orang yang berbahagia dan menekan diri untuk terus beramal sesuai dengan amalan-amalan mereka dan berakhlak dengan akhlak dan budi pekerti mereka. Jika kita mahu menurutkan hati dalam liku-liku perbicaraan mengenai tafakur ini, tentulah kami akan lari dari maksud kami yang asal, iaitu menulis buku ini secara ringkas saja. Akan tetapi, apa yang sudah kami bicarakan di sini rasanya sudah memadai bagi orang yang mempunyai akal yang waras. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita akhlak yang baik. Amin. Dan dipertemukan oleh Allah dengan orang-orang yang berakhlak yang baik, agar supaya kita dapat bersama dengan orang-orang yang baik untuk menjadi orang yang baik. Dalam ingatan atau dalam peringatan Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad dalam kitabnya Risalatul Mu'awanah menyentuh tentang tafakkur akan akhlak. Bertafakkur tentang akhlak. Akhlak ini ada dua bahagian. Akhlak yang baik dan akhlak yang buruk. Akhlak yang baik adalah sifat-sifat yang terpuji. Jujur, amanah, dan wadhu', pemurah. Di situ juga ada akhlak-akhlak yang tidak baik. Kedekut, dusta, ya amanah, khianah, hasad, dengki, cemburu. Ada akhlak yang tidak baik. Bagi manusia akan terdedah kepada dua-duanya. Terkadang manusia berakhlak yang baik, ada pula manusia yang berakhlak tidak baik. Akhlak itu sendiri ada kalanya satu pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala kepada seseorang. Ada kalanya kita perlu berusaha untuk mempunyai akhlak yang baik. Akhlak itu sendiri juga boleh menular atau berpindah atau mempengaruhi kepada seseorang. Bila seseorang berkawan dengan orang yang akhlaknya baik, maka dia pun akan mengambil kesan daripada akhlak baik temannya itu. Bila berteman dengan orang yang tidak baik, penipu, pendusta, berkhianah, maka ia pun juga akan terkesan dengan akhlaknya yang tidak baik.
Man asyaral akhyar husyira ma'al akhyar wa in kana minal asyrar wa man asyaral asyrar husyira ma'al asyrar wa in kana minal akhyar. Orang yang bersama dengan orang yang baik, maka dia akan dihimpunkan bersama dengan orang yang baik walaupun awalnya dia orang yang tak baik. Orang yang berteman dengan orang yang tak baik, maka dia akan dihimpunkan bersama dengan orang yang tak baik, walaupun dia awalnya orang yang baik. Man jalas, janas. Siapa orang yang dia duduk bersama dengan orang yang memiliki sifat-sifat tertentu, maka dia akan terkesan dengan sifat itu. Duduk dengan orang yang baik dapat kesan yang baik, dengan orang yang tak baik dapat kesan yang tak baik. Wal'iyadzubillah. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam didatangi oleh seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa namanya itu kah? Ansyajah. Jangan namanya Ansyajah. Dia bersama dengan teman-temannya datang menziarahi Rasulullah di Madinah Munawwarah. Sampai di kota Madinah, teman-temannya itu terburu-buru untuk berjumpa dengan baginda Rasulullah sehingga mereka membiarkan binatang tunggangan mereka tanpa diikat karena tergesa-gesa nak jumpa dengan Rasulullah. Kecuali Ansyajah tadi. Dia turun perlahan-lahan, lalu kemudian diikat di punya onta supaya tak terlepas. Onta-onta teman-temannya yang tak diikat pun oleh dia. Sehingga dia adalah orang yang terakhir masuk ke masjid untuk berjumpa dengan Rasulullah. Perbuatan dia ini disaksikan oleh Nabi. Lalu kata baginda Rasulullah mengatakan, ini adalah kamu mempunyai dua sifat yang mulia. Jika khaslatan, padamu ada dua sifat yang mulia. Yang pertama adalah al-anatu wa tu'adah. Yani tenang dan tidak gopoh. Yani tidak terburu-buru. Sebabnya apa? Diperhatikan turun daripada ontanya, dia letakkan, dia rapikan semua teman-temannya punya onta yang terlepas, seliparnya. Falhasil dia smart, yakni dia jaga dan dia tak terburu-buru. Kemudian ditanya oleh sahabat tadi yang saja, ya Rasulullah, adakah dua sifat ini khusus untuk aku atau diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala? Yani adakah ini satu anugerah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan sifat semula jadi? Nabi mengiyakan. Dengan demikian, akhlak yang baik ada kalanya diberi oleh Allah sebagai sifat semula jadi kepada seseorang. Akhlak pula biasanya akan didapat dengan kita berusaha. Dengan kita melatih diri. Dengan kita berupaya, dengan kita bermumarasah terapi akhlak. Cantik kalau kita jadikan satu tajuk pembahasan terapi akhlak. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Alaikum bis-sidqi fa inna as-sidqa yahdi ilal birr wa innal birra yahdi ilal jannah." Wala yazalur rajulu yataharras sidqa hatta yuktaba indallahi siddiqa. Hendaklah kamu bersikap jujur. Sesungguhnya jujur membawa seseorang kepada kebajikan. Dan kebajikan membawa seorang ke syurga. Dan seseorang itu melatih diri untuk berkata jujur sehingga ia menjadi seorang yang jujur. Kalimat di sini yang Nabi sebutkan, seseorang melatih diri, maknanya berusaha untuk jujur. Dia boleh berkata tak jujur, namun dia tak mahu berbuat tak jujur. Dia berkata jujur, walaupun berpeluang untuk tipu.
namun dia paksakan untuk berkata jujur. Bila ia berbuat demikian, memaksakan diri untuk berkata jujur, walaupun berpeluang untuk berdusta dan menipu, tapi dia tetap berkata jujur, lama-lama sifat jujur itu menjadi sebati. Dah menjadi sifat natural bagi dia. Dia memang tak akan mungkin berkata tak jujur. Apa sebabnya? Disebabkan oleh kerana sudah terbiasa melatih diri untuk berkata jujur. Sebaliknya, iyyakum wal kadhib, hati-hati kamu daripada dusta. Fa innal kadhiba yahdi ilal fujur. Sungguhnya dusta itu membawa seseorang kepada kejahatan. Wa innal fujura yahdi ilan nar, dan kejahatan membawa seseorang ke neraka. Wala yazalur rajulu yataharral kadhiba hatta yuktaba indallahi kadzdzaba. Dan seseorang itu akan membiasakan diri untuk berkata dusta sehingga dia dicatat di sisi Allah sebagai pendusta. Perhatikan kalimat yataharral kadhiba, yakni berusaha untuk berkata dusta, berusaha menipu, melatih diri untuk tipu. Lama-lama menipu menjadi sifat semula jadi. Tak payah pikir panjang nak tipu orang. Tak payah tunggu masa untuk berkata dusta. Apa sebabnya? Dah terbiasa. Dan dengan demikian, sifat yang baik itu boleh dicapai dengan berusaha, dan sebaliknya pun juga. Maka sebagai seorang mukmin, sebagai seorang muslim, sebagai seorang yang dianugerahkan agama, yang konten daripada agama itu adalah makarimul akhlak, akhlak yang mulia, maka hendaklah seorang muslim dan seorang mukmin itu dapat menghayati akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara doa baginda Rasulullah, Allahumma hdini li ahsanil akhlak, fa innahu la yahdi li ahsaniha illa anta, wasrif anni sayyi'aha, innahu la yasrifu anni sayyi'aha illa anta. Ya Allah, anugerahkan kepada aku akhlak yang baik. Sesungguhnya tiada yang menunjukkan aku akan akhlak yang baik kecuali Engkau. Ya Allah, jauhkan aku daripada akhlak yang tak baik. Nah, tiada sesiapa yang boleh menjauhkan aku daripada akhlak yang tak baik kecuali Engkau. Jadi akhlak ada dua, ada baik ada tak baik. Nabi meminta kepada Allah akhlak yang baik dan berlindung kepada Allah daripada akhlak yang tidak baik. Kesimpulannya adalah akhlak ini ada yang sebagai anugerah Allah beri, ada yang berusaha seseorang untuk meraihnya. Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad dalam nasihatnya di sini mengatakan kita hendaklah bertafakur akan akhlak. Bertafakur tentang akhlak maksudnya adalah mengenal pasti akhlak-akhlak yang baik dan berusaha untuk memilikinya. Maksud bertafakur dengan akhlak yang baik, mengenali orang-orang yang baik untuk bersama dengannya. Maksud juga bertafakur tentang akhlak, hendaklah mengenal pasti akhlak-akhlak yang tak baik, agar supaya kita tidak termasuk daripada orang yang memiliki akhlak itu. Dan mengenal pasti orang-orang yang akhlaknya tak baik untuk kita tidak bersahabat dan berteman dengannya, karena khawatir berpindahlah sifat yang tak baik itu pada diri kita. Jadi yang menular ini bukan penyakit saja, bukan COVID saja, bukan corona saja menular. Perangai pun menular. Sifat dan sikap pun boleh menular, berpindah. Bergantung sejauh mana keberkesanannya dalam persahabatan dengan seseorang yang memiliki akhlak-akhlak tertentu. Faham tu oleh hadza, perlulah kita mengetahui akhlak yang baik dan orang-orang yang baik supaya kita dapat memiliki dan bersama dengan mereka, mengenal pasti akhlak yang tak baik dan orang-orang tak baik untuk menjauhkan diri daripada mereka. Oleh sebab yang demikian dijelaskan dan dipisahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'anul Karim tentang golongan orang-orang yang baik dan orang-orang yang tak baik. Orang yang baik di syurga, yang tak baik di neraka.
Adakah sama orang beriman dengan orang tak beriman? Adakah sama orang yang memberi dengan orang yang kedekut? Adakah sama orang yang bertakwa dengan orang yang tidak bertakwa? Adakah sama orang mengetahui dengan orang tak mengetahui? Semuanya tidak sama. Antara akhlak yang baik dengan akhlak yang tidak baik. Olehada, penghujung daripada seseorang itu bertafakur tentang akhlak adalah bermuhasabah, adakah kita mempunyai akhlak itu atau tidak. Bila membaca Al-Quranul Karim, Allah berfirman, minal mu'minina rijalun sadaqu ma'ahadullaha alaihi faminhum man qadha nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Ada di antara orang-orang beriman yang memenuhi janjinya kepada Allah. Jujur. Adakah kita termasuk daripada orang-orang yang memenuhi janji iqrar kita kepada Allah untuk beriman dan tidak menyekutukan Allah, untuk membenarkan kitabnya, untuk diamalkan, beriman kepada Rasulnya, untuk diikuti? Itu janji. Adakah kita tunaikan? Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Man yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Wahai orang beriman, jangan melalaikan kamu harta kamu dan juga anak-anak kamu daripada mengingati Allah. Adakah harta kita mengingatkan kita kepada Allah atau justru melalaikan kita dari Allah? Adakah keluarga, anak dan istri atau suami wasilah untuk kita makin hampir dengan Allah atau sebaliknya? Jadi setiap kita membaca Al-Quranul Karim, ayat tuh yang kita baca tujukan kepada diri sendiri. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Wahai orang beriman, bertaubatlah kamu kepada Allah dengan taubat yang betul-betul. Adakah kita bertaubat dengan betul-betul? Ya, baca Quran, tengok. Adakah kita buat atau tidak? Kalau Allah puji golongan tertentu, adakah sifat itu ada kepada kita atau tidak? Kalau Allah laknat golongan tertentu, adakah sifat orang dilaknat itu ada kepada kita atau tidak? Ini at-tafakkur bil akhlaq. Nah, buah daripada tafakkur ini adalah menyelahirkan rasa cinta kepada orang-orang yang baik dan memaksa diri untuk mempunyai akhlak-akhlak yang baik, serta benci kepada orang-orang yang jahat dan benci kepada sifat-sifat yang jahat. Ada penghujung daripada 5 atau 6 perkara yang dijelaskan oleh Alimul Haddad untuk kita bertafakkur. Gerak. Tafakkur itu biar sesuai dengan bunyi ayat-ayat Al-Quran dan hadis. Saudaraku, hendaklah anda mengingatkan apa yang munasabah dari ayat-ayat Al-Quran, hadis-hadis Nabi SAW, ataupun berita-berita daripada orang-orang yang terdahulu dan kaitkan dengan jenis tafakkur anda itu. Bagaimana yang saya lakukan ketika saya membicarakan tiap-tiap topik yang terkandung di dalam buku ini. Tetapi ingatlah, jangan sampai anda memikirkan tentang zat Allah Ta'ala dan sifat-sifatnya dari segi barangkali anda ingin mengetahui apa dia zat dan sifatnya itu dan bagaimana kedua-duanya. Tiada seorang pun yang cuba mendalami dalam perkara ini, melainkan dia akan terhumban ke dalam jurang yang membahayakan atau tergelincir ke dalam lubang pentashbihan, yakni penyamaan bentuk yang sukar untuk diselamatkan daripadanya. Telah diriwayatkan sabda ini secara marfu' kepada Nabi SAW berbunyi, tafakkaru fi ayatillahi wa la tafakkaru fillahi fa innakum lam taqdiru haqqa qadri. Berfikirlah pada bukti-bukti, yakni kekuasaan Allah, dan jangan berfikir pada zat Allah, kerana sesungguhnya kamu tidak mampu mencapai hakikatnya. Sekianlah saja apa yang saya hendak bicarakan tentang adab-adab tugas-tugas tafakur ini, dan maksud wirid-wirid dan jiwanya ialah menghadirkan diri dengan Allah Ta'ala padanya. Hendaklah anda jaga perkara ini, dan anda tidak akan sampai kepada Allah Ta'ala selama anda tidak mengikut jalan kepadanya, iaitu dengan memindahkan amalan-amalan yang lahir itu dengan memaksa hadir diri dengan Allah padanya. Jika anda membiasakan beramal semacam ini selalu, kelak akan dikelubungimu cahaya-cahaya pendekatan diri dan akan meliputimu ilmu-ilmu makrifat
dan pada ketika itu sajalah hatimu akan menuju kepada Allah dengan keseluruhannya. Dan menjadilah keadaan hadir diri dengan Allah itu sebagai suatu tabiat dan kelakuan yang kukuh baginya, sehingga anda terkadang-kadang memaksakan hati hadir dengan manusia bila ada keperluan kepadanya, dan dalam banyak hal anda sampai tidak mampu melakukan yang demikian. Hanya bila sudah sampai ke tingkat itulah akan berlakunya ghaibah, istighraq, istighraq dan fana kepada selain daripada Allah Taala, dan lain-lain lagi dari kehendak batin ahlillah. Dan pokok dari semua itu ialah membiasakan selalu amalan-amalan yang lahir serta memeliharanya dengan betul, menyertai hadir hati dengan Allah Ta'ala dalam semua amalan tadi. Ingat, jangan sampai anda meninggalkan sesuatu amalan yang berupa wirid dan sebagainya kerana bimbang tidak dapat mengekalkannya. Kerana ingatan semacam itu adalah dari tabiat orang yang bodoh. Wahai saudaraku, jangan pula anda mengamalkan sesuatu amalan hanya bergantung kepada keupayaan dan waktu lapang, tetapi hendaklah anda membuat sesuatu yang lebih dari yang biasa ketika ada keupayaan dan tidak mengurangi yang biasa bila datang waktu malas. Menyegerakan amalan yang baik itu penting sekali. Ketahuilah bahawa menyegerakan membuat kebaikan dan memelihara peribadatan serta mengekalkan ketaatan adalah jalan hidup para nabi dan para wali pada permulaan mereka dan pengakhiran mereka, kerana mereka adalah orang-orang yang paling kenal kepada Allah Ta'ala. Sebab itulah mereka adalah orang-orang yang paling banyak beribadah, paling banyak bertaat dan paling banyak takut kepada Allah Azza wa Jal. Sebab itu juga penujuan hamba kepada Tuhannya dan banyak sedikit ibadatnya adalah diukur pada kadar kecintaannya kepada Tuhan. Dan kecintaan itu adalah buntut kepada makrifat. Semakin kuat pengenalan, yakni makrifat hamba itu kepada Allah Ta'ala, maka semakin kuat pula lah cintanya kepada Allah dan banyaklah ibadatnya kepada Tuhannya itu. Tetapi jika anda tergolong orang-orang yang terlalu sibuk mencari kekayaan dunia serta suka mengikutkan tuntutan hawa nafsu sehingga tiada waktu lagi untuk melazimkan wirid-wirid dan bermacam-macam ibadat yang sunat, maka berusahalah mencari sedikit waktu untuk Tuhanmu pada awal waktu siangmu dan sedikit dari waktu malamnya, supaya anda menyibukkan dirimu dengan bertasbih dan beristighfar dan sebagainya dari jenis-jenis ketaatan. Sebab telah diriwayatkan dari Allah Ta'ala, yakni sebuah hadis qudsi, bahawa dia telah berkata, Ibnu Adam, ij'alli sa'atan min awwali naharika wa sa'atan min akhirihi akfika ma baina dhalik. Wahai anak Adam, sediakanlah bagiku sesaat dari awal siangmu dan sesaat lagi dari waktu malamnya untuk mengingatiku, nescaya aku akan mencukupi di waktu antara keduanya. Ada suatu berita yang warid mengatakan bahawa buku catatan sang hamba itu apabila didedahkan kepada Allah Azza wa Jal di setiap akhir harinya, maka jika ada tercatat pada awalnya dan akhirnya sesuatu kebaikan, akan berkata Allah Ta'ala kepada malaikatnya, padamkanlah semua yang ada di antara kedua waktu itu, iaitu sesuai dengan bunyi ayat Al-Quran berikut. Dzalika min fadlillahi alaina wa 'alan nasi walakinna aktsarun nasi la yashkurun. Yang demikian itu adalah dari kurniaan Allah kepada kita dan kepada sekalian manusia, akan tetapi kebanyakan manusia memang tidak tahu berterima kasih. Allahu a'lam. Masya-Allah. Masya-Allah, dalam majalut tafakkur kita dilarang untuk bertafakkur akan zatnya Allah Subhanahu wa taala. Tapi bertafakkur tentang sifat-sifatnya Allah Subhanahu wa taala, sifat pemurahnya, sifat rahmannya, sifat pemaafnya, agar supaya kita dapat mengambil bahagian daripada sifat-sifat yang baik tersebut. Dan mengambil daripada sifatul jamal, sifat yang indah pada Allah, untuk kita mengambil sifat-sifat itu. Seperti sifat rahmat, pemaaf, maha lembut, maha pemurah. Dan menunjukkan kehinaan dan penghambaan, kerendahan diri di hadapan Allah dengan sifatul jalal, dengan sifat yang agung, yang maha perkasa, al-qahhar, jabbar, al-mutakabbir, al-muntaqim, ad-dar. Nama-nama Allah Subhanahu wa taala, sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala yang menunjukkan keagungan dan kehebatan, keperkasaan Allah, kita perlu menunjukkan kehinaan dan penghambaan serta takutnya kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ma bainal jamal wal jalal. Pada sifat indah kita perlu berharap dan mengambil sifat tersebut.
Pada sifatul jalal kita perlu khudu', taat, takut kepada Allah Subhanahu wa taala dan menghinakan diri di hadapan Allah. Ini pada sifatnya. Bertafakur akan perbuatan Allah disikapi dengan ridha, apa saja yang Allah tentukan. Namun dilarang kita bertafakur tentang zat Allah Subhanahu wa taala. Karena zat Allah Subhanahu wa taala tidak dapat diketahui hakikatnya kunhiyah. Hakikatnya kecuali Allah Subhanahu wa taala. La ya'rifullaha illallah. Tidak ada yang mengenali hakikatnya Allah kecuali Allah Subhanahu wa taala. Sejauh mana manusia memiliki ma'rifah tentang Allah Subhanahu wa taala, ma'rifah itu kecil berbandingkan hakikatnya Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian, seseorang dilarang bertafakkur tentang zatnya Allah, tangan Allah macam mana. Allah ada tangan, tapi kita tak tahu tangannya macam mana. Allah ada kaki, tapi kita tak tahu kaki Allah macam mana. Allah ada wajah, tapi tak tahu wajah Allah macam mana. Menisbahkan nih yang problem. Menisbahkan tangan Allah, menisbahkan kaki pada Allah, menisbahkan wajah kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu di dalam Al-Qur'anul Karim ada disebutkan yadullah fawqa aydihim, tangan Allah di atas tangan mereka. Ya kan? Apa maknanya? Adakah bermakna Allah punya tangan tapi kita tak tahu tangannya Allah Subhanahu wa taala macam mana? Bukankah kita di dalam kehidupan kita, lalu masjid, apa namanya masjid? Baitullah. Rumahnya Allah. Adakah itu hakikat rumahnya Allah Subhanahu wa taala, Allah duduk kat situ? Pasti tidak. Tapi namanya Baitullah. Paham dong? Jadi menyentuh tentang masalah kalimat-kalimat yang dinisbahkan kepada Allah, kita serahkan makna yang sebenarnya kepada Allah. Apa artinya yadullah, tangannya Allah? Yani yadullah. Apa artinya? Artinya yadullah, yadullah. Apa artinya Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa? Artinya adalah Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang penting bagi kita, kita yakin Allah itu menguasai segala-galanya. Paham? Hakikatnya kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ilmu nisa'atharallahu bi ilmih. Ini hal yang dikhususkan hanya diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang dah sibuk pasal Allah di langit wala apa itu Allah punya tangan, tapi kita tak tahu tangan Allah, macam tak ada hal lain nak dibahas sehingga membicarakan tentang zat Allah Subhanahu wa taala. Lebih fokus kepada perbuatan dan juga sifat yang perlu dihayati daripada sifat-sifat Allah yang maha mulia dan maha suci. Walihada kata beliau mengatakan tiada seorang bertafakur tentang zatnya Allah kecuali akan tergelincir kepada tasbih, akan menyerupakan Allah dengan makhluknya. Oleh sebab itu dilarang untuk bertafakur tentang zatnya Allah. Nah. Orang yang melazimkan diri dengan tafakur yang dijelaskan di awal dengan cara al-hudhur, maka akan dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala al-kashaf. Dibuka hijab oleh Allah Subhanahu wa taala berupa ma'rifah dan dekatnya seorang hamba tadi dengan Allah Subhanahu wa taala. Naam. Diingatkan oleh Imam Al-Haddad agar supaya seseorang itu tidak merasa malas untuk beramal karena takut tak dapat istiqamah, atau meninggalkan amal karena takut tak dapat istiqamah. Mungkin sebagian orang akan mengatakan, saya tak nak ambil wirid nih. Pasal apa? Nanti saya tak boleh jaga. Tak boleh istiqamah. Pasal takut nak buat, dia tak buat sama sekali. Rugi. Buat dulu. Bila mampu istiqamah, dia akan mendapatkan fadilah. Tak mampu istiqamah, yang dah dibuat tetap dapat pahala daripada tidak sama sekali. Paham, Tom? Dan kita dilarang di dalam kita beramal atau berwirid secara berterusan ini mengikut kita punya mood. Mood kita bukan menjadi ukuran. Tapi kita kena ada schedule. Kena ada waktu. Pagi, wirdul latif, wirdul latif. Khalas.
Malam ratibul haddad atau ratibul atas, khalas ratibul haddad, ratibul atas. Jangan macam mana esok nak baca wirid? Tengoklah kalau saya tak mengantuk saya baca wirid. Yang macam ni tak istiqamah dia, ikut mood, maka kesan wirid itu sendiri dhaif, lemah. Oleh sebab itu diingatkan berkali-kali bahwasanya rahasia pada wirid itu adalah istiqamah dan al-hudhur, al-muwadhabah wal hudhur. Rahasia wirid zikir itu akan didapat dengan berterusan dan menghadirkan diri atau khusyuk ketika berzikir. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita al-mulazamah dalam wirid, al-mulazamah dalam zikir, dan dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala al-anwar, nur pada setiap zikir sehingga dapat menyinari hati dan minda kita serta anggota tubuh badan kita untuk beramal dengan amal yang baik, dan moga-moga Allah anugerahkan kepada kita amal yang baik, sifat yang baik, teman yang baik, dan Allah jauhkan kita daripada amal yang tak baik, sifat yang tak baik, dan orang yang tak baik. Ahli keluarga kita, anak keturunan kita, sahabat-sahabat kita, dan orang kita sayang, Allah anugerahkan yang baik, dan Allah jauhkan mereka daripada yang tak baik. Amin. Allahumma amin. Munsyid ya munsyid.